Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas yog niam yog txiv, yog pog yog yawg, yog tub yog nyab, yog ntxhais yog vauv, lossis yog tej me nyuam yaus, tej tub ntxhais hluas, tej me nyuam mos liab, uas kuv zoo siab kawg nkaus li. Kuv yog niam kev txwj laug Nom Tsab Yaj. Kuv zoo siab heev yuav los nrog peb sib tham txog yam uas peb tab tom ua neej nyob no. Cov uas twb los ntseeg tus Tswv Yexus thiab cov uas tseem tsis tau los ntseeg tus Tswv Yexus es tseem nyob rau ntawm txoj kev teev dab pem lom. Kuv zoo siab heev los nrog peb ob co uas yog cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg sib tham txog lub neej uas peb nyob rau tiam kev vam meej los yog nyob rau lub sij hawm uas muaj tej kev ntxhov siab uas yog nyob rau xyoo 2020. Hnub no yog hnub vas thib 23. Es tab tom muaj tej kev mob kev nkeeg uas txaus ntshai kawg nkaus, peb txhua leej txhua tus ntshai heev kawg nkaus li. Es kuv los nrog peb tham txog qhov no. Peb ua li cas peb thiaj tsis ntshai tej teeb meem uas yuav muaj los raug rau peb yav tom ntej no? Lub ntsiab lus ib mas hais tias, peb yuav ua li cas peb thiaj tsis ntshai tej kev mob kev nkeeg thiab kev ploj kev tuag? Lub ntsiab lus ob hais tias, peb yuav ua li cas peb thiaj tsis raug txoj kev txhawj ntshai zaum ob? Peb yuav los sib cog tham txog ob lub ntsiab lus no ua ke. Thov caw koj tus uas mloog lossis nej tsev neeg txhua tus los nrog kuv peb sib cog thov Vajtswv pab peb txoj hau kev uas peb yuav kawm no tso. Vajtswv uas yog peb leej txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, nyob saum lub zim txwv uas dawb huv kawg nkaus. Koj yog tus Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb tsim ib puas tsav yam, thiab yog tus ncaj ncees thiab dawb huv, yog tus kws puv npho txoj kev hlub, tus uas muaj txoj kev zam txim. Koj yog Vaj Leej Txiv thiab yog Vaj Leej Tub uas yog tus Tswv Cawmseej uas tau los tuag txhiv peb thiab coj peb rov mus cuag Leej Txiv, thiab koj yog Vaj Ntsujplig tus dawb huv uas yog tus pab. Koj yog Anplahas, Ixaj, Yakhauj tus Vajtswv, yog cov Yixalayees tus Vajtswv uas ib txwm muaj nyob thiab yuav nyob mus ib txhis yav tom ntej. Ua koj tsaug uas koj tuav peb txoj sia lub zog nyob txog lub sij hawm no. Tus Tswv Yexus, lub sij hawm peb tab tom yuav los kawm koj txoj lus ntawm no, es koj yog tus uas los tswj peb lub siab, los kav peb lub siab, koj los qhib peb lub qhov muag siab kom peb yuav to taub koj txoj lus, txawj los cuag los txais yuav koj ua peb tug Tswv, thiab txawj ua lub neej raws li koj tej lus qhia. Npaj tos hnub koj yuav coj peb mus nyob koj lub teb chaws. Txhua yam no muab tso rau ntawm koj ua tus coj. Ua tsaug tuav Tswv Yexus Khetos Naxales lub npe zoo kawg nkaus thov. Amees. Peb yuav los mloog ib zaj nkauj ua ntej tso peb mam li los mus saib Vajtswv tej lus. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. koj yeej, Tswv Yexus koj yeej, Tswv Yexus koj yeej txoj kev tuag. Tswv Yexus koj yeej, Tswv Yexus koj yeej, Tswv Yexus koj yeej txoj kev tuag. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej txoj kev tuag. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus koj yeej txoj kev tuag. Yexus yuav rov los, Yexus yuav rov los, Yexus yuav rov los hauv ntiaj teb. Yexus yuav rov los, Yexus yuav rov los, Yexus yuav rov los hauv ntiaj teb. Haleluyas, haleluyas, Yexus yuav rov los hauv ntiaj teb. Haleluyas, haleluyas, Yexus yuav rov los hauv ntiaj teb. Cov ntseeg yuav tau mus, cov ntseeg yuav tau mus, cov ntseeg yuav tau zoo nyob saum ntuj. Cov ntseeg yuav tau mus, cov ntseeg yuav tau mus, cov ntseeg yuav tau zoo nyob saum ntuj. Haleluyas, haleluyas, cov ntseeg yuav tau zoo nyob saum ntuj. Haleluyas, haleluyas, cov ntseeg yuav tau zoo nyob saum ntuj. Peb yuav los saib Vajtswv txoj lus nyob hauv phau Ntawv Loos tshooj 8 nqe 35. Yog koj muaj Vajtswv txoj lus ces koj nthuav peb saib ua ke, tiam sis yog koj tsis muaj los koj mloog kuv nyeem rau peb mloog. Nws hais li no hais tias, tsis muaj ib yam dab tsi yuav cais tau peb tawm ntawm Yexus Khetos txoj kev hlub, tsis hais teeb meem, kev nyuaj siab, kev tsim txom, kev tshaib, kev nqhis, kev txom nyem, kev txhawj, kev ntshai, lossis kev ploj kev tuag. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav cais tau peb tawm ntawm tus Tswv Yexus Khetos txoj kev hlub li no. Vajtswv txoj lus ntawm no mas nws yeej qhia meej meej li ntawd. Txawm yog hais tias peb tuag lawm los yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav cais tau peb tawm ntawm tus Tswv Yexus li. Peb tuag mus lawm los tus Tswv Yexus, lub cev no mas tuag tiam sis mas peb tus ntsuj plig ces tus Tswv Yexus yuav muab peb coj kiag mus nrog tus Tswv Yexus nyob ntawm lub ntuj ceeb tsheej uas yog lub teb chaws tshiab uas yuav nyob mus ib txhis ntawd xwb. Ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav cais tau peb li. Ho yog hais tias tej teeb meem uas yog kev txhawj kev ntshai no los yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav cais tau peb li. Txawm yog hais tias ib co mus nyob hauv tsev nkuaj lawm, ib co ho nyob hauv tsev los yeej tsis txhawj tsis ntshai li. Tus Tswv Yexus mas nws nyob tau tib lub sij hawm txhua thaj chaw. Vajtswv txoj lus hais tias saum ntuj ceeb tsheej yog Vajtswv lub zim txwv, ntiaj teb yog Vajtswv lub chaw tiag taw xwb. Thaum peb zaum, peb sawv, peb yuav mus ib qho twg los tus Tswv twb paub ua ntej, peb mam li mus ua. Ces txawm yog peb nyob rau qhov twg los yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav cais tau peb tawm ntawm tus Tswv Yexus li. Nyob hauv nkuaj los koj thov tus Tswv Yexus ces tus Tswv Yexus yeej yuav pab yus. Ho txawm nyob sab nraum no los tus Tswv yeej pab. Yog hais tias kev tshaib kev nqhis, tej kev tsim txom los raug peb no los yeej tsis, tej ntawd yeej yuav tsis muaj ib yam dab tsi yuav tab kaum tau peb li, tus Tswv yeej yuav pab peb xwb. Ces txawm yog thaum yog tias tus Tswv Yexus los kiag ces txawm yog yus nyob hauv nkuaj lossis nyob hauv tsev los tus Tswv yeej yuav cawm peb mus. Ho yog tias tus Tswv Yexus tsis tau los, nws tseem tseg peb ua neej nyob no los txog lub sij hawm uas Vajtswv teem tseg rau peb hais tias koj nyob txog hnub no xwb, txog xyoo no xwb na, koj yuav tuag mus no los thaum yus txoj sia tu nrho ntawd ces tus Tswv yuav tso nws cov tim tswv los coj yus tus ntsuj plig txoj kev xav uas yus txawj txawj tham lus thiab txawj txawj sib hlub no, txoj sia uas yus ua pa no ces tus Tswv yuav coj kiag peb mus nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm. Vajtswv txoj lus hais tias, hais rau tus tub sab uas thaum ob tug tub sab muab ntsia nrog tus Tswv Yexus lawm es tus es nyob ntawm nws sab xis, nws lees hais tias, Tus Tswv, thaum koj los ua vaj ntxwv kav lub ntiaj teb no, thov koj nco txog kuv thiab. No ces tus Tswv Yexus hais tias, Kuv hais rau koj hais tias hnub no ntag lauj, koj tau nrog kuv nyob saum kuv Txiv qhov chaw tau zoo. No ces thaum peb txoj sia no tu nrho lawm ces Vajtswv yuav coj peb txoj sia no mus nyob saum lub ntuj tau zoo. Ces peb lub cev no mas nws yuav mus pw hauv av, tiam sis mas tsuas yog lub cev Vajtswv xuas av puab no xwb os, mas nws mus pw hauv av lawm tiag, tiam sis tus ntsuj plig ces tau mus nrog Vajtswv nyob lawm. Peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus lawm mas peb tsis txhob ntshai. Qhov no mas yog kuv hais rau peb cov ntseeg ua ntej os, peb cov uas twb los ntseeg tus Tswv Yexus na, mas peb tsis txhob ntshai tej niag kev ploj kev tuag, tej niag kev mob kev nkeeg uas tam sim no muaj uas yog tej niag corona lossis yog COVID-19 no, txawm yuav yog los raug rau leej twg ua ntej lawm los peb tsis txhob ntshai li na, tsis txhob ntshai kiag li. Peb nyob, cov uas nyob mas tseem yuav txom nyem, tseem yuav muaj kev tshaib kev nqhis los raug, tiam sis tus uas txoj sia tu nrho mas tus ntawd ces tu nrho thaum twg ces tshwm plaws ntuj ceeb tsheej xwb. Ces peb tsis txhob ntshai, txawm yuav yog muaj dab tsi los raug los tsis txhob ntshai li, cia siab rau tus Tswv Yexus xwb. Tej teeb meem uas raug peb no mas tus Tswv yeej yuav pab kom peb dim ntawm nws txoj kev hlub xwb no. Peb yuav los nyeem nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 23 txog rau 27. Mas hnub no mas kuv yuav muab Vajtswv txoj lus coj los mus nyeem qhia rau peb xwb, vim hais tias yog peb lub tswv yim xav xwb ces peb yuav tsis paub hais tias yuav muaj li cas, tiam sis Vajtswv txoj lus ntawm no yog qhia, Vajtswv yog tus muab nws tej lus sau tseg no rau peb saib lawm ces peb twb paub tias yuav muaj yam twg yam twg los raug peb lawm ces peb los mus saib hauv no ces peb ntseeg raws li phau Vajtswv txoj lus no qhia xwb. Peb yuav mus saib qhov no yog yuav hais txog uas yuav muaj tej cev lus cuav los dag peb yuam kev, mas kom peb tsis txhob yuam kev rau tej ntawd. Peb nyeem ua ke. Thaum ntawd yog leej twg hais rau nej hais tias, nej saib tus Mexiyas nyob ntawm no, lossis hais tias nws nyob tod, los nej tsis txhob ntseeg tus ntawd tej lus, rau qhov yuav muaj tus Mexiyas cuav thiab tej cev lus cuav los ua tej txuj ci tseem ceeb ntxias Vajtswv haiv neeg saib puas yuav ntxias tau kom lawv yuam kev. Nej yuav tsum nco ntsoov tej lus uas kuv twb qhia rau nej no lawm. Yog leej twg hais rau nej hais tias, nej saib, nws nyob tom roob moj sab qhuas, nej tsis txhob mus saib, lossis lawv hais tias, nej saib nws nkaum ntawm no, nej tsis txhob ntseeg. Rau qhov hnub uas Neeg Leej Tub los yuav zoo ib yam li xob laim tim sab hnub tuaj ci mus txog rau tim sab hnub poob. Vajtswv txoj lus ntawm no mas yeej hais meej meej hais tias thaum tus Tswv Yexus yuav rov qab los es lub ntiaj teb no yuav kawg mas yuav muaj cov cev lus cuav los yog yuav muaj cov Mexiyas cuav los ntxias Vajtswv haiv neeg saib puas yuav ntxias tau kom lawv yuam kev. No mas kuv hais rau peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus hais tias peb txhua tus uas txais yuav tus Tswv Yexus lawm no mas peb yuav tau mob siab rau nyeem Vajtswv txoj lus thiab ceev faj tiag tiag li. Yuav muaj tej Mexiyas cuav los dag, tej Mexiyas cuav ntawd mas muaj coob tug mas lawv yuav ua tau tej txuj ci tseem ceeb. Txawm yog lawv yuav tsa tau neeg tuag sawv los peb tsis txhob ntseeg, ua tau tej txuj ci tseem ceeb uas kho tau mob zoo los peb tsis txhob ntseeg, rau qhov hnub peb tus Tswv Yexus los mas nws los saum ib nta ntuj lawm xwb, nws los zoo li ib yam li xob laim sab ntuj tim no mus rau sab ntuj tim ub lawm xwb. Mas peb tsis txhob ntseeg ib tug twg hauv lub ntiaj teb no, txawm yog lawv yuav hais tias tus Tswv Yexus nws twb los yug ua Hmoob lawm, nws nyob rau teb chaws Amelikas los peb tsis txhob ntseeg, yuav nyob rau Nyab Laj los tsis txhob ntseeg, nyob rau Nplog teb los peb tsis txhob ntseeg, nyob rau Thaib teb nyob rau ntau qhov los peb tsis txhob ntseeg li. Cov uas los rau hauv lub ntiaj teb no ces yeej yog cov cuav nkaus nkaus xwb. Peb tus Tswv Yexus ces thaum nws los ces nws los puag saum ib nta ntuj xwb no, nws los nrog nws lub hwj chim uas ci ntsa iab los, nws lub hwj chim yuav los tsa cov neeg uas tuag lawm lub cev tuag sawv, thiab nws yuav muab peb cov uas tseem ua neej nyob no hloov dua lub cev tshiab nrog huab nrog cua ya mus nrog tus Tswv Yexus nyob saum, ya mus ntsib tus Tswv saum ib nta ntuj ces nws yuav coj peb mus nyob nws lub teb chaws xwb. Los peb tsis txhob cia siab rau ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no li. Thiab kom peb tsis txhob cia siab rau ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no uas yog tej niag tshuaj uas luag hais tias koj mus muab yam tshuaj no coj los coj ces yuav tiv thaiv tau tsis raug tej niag mob ntsha mob aws no, yuav tsis raug yus no los tsis txhob mus coj li na, tsis txhob coj li. Ho luag yuav hais tias noj qe es kom noj qe mas cov qe ntawd yuav tiv thaiv tau yus, es kom yus yuav dim dhau tej kev mob ntawd no los tsis txhob noj. Kuv hais rau peb cov ntseeg hais tias yam uas haum Vajtswv siab ces kuv hais rau nej tias tshuaj mas peb siv tau os, tshuaj ces siv tau. Thaum koj mob mob lawm ces koj mus muab tshuaj los noj. Koj ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv, tej tshuaj no los yog koj tsim rau peb siv ib pliag. Siv ib pliag thaum peb tseem yog neeg nqaij tawv, neeg muaj mob muaj nkeeg, muaj roj muaj ntshav no es thov koj pab kom peb noj los yuav zoo, yuav ntxim los ntawm koj lub hwj chim ces peb noj tau os, tsis hais yam tshuaj twg los noj tau tag nrho. Tiam sis yog hais tias koj mus muab yam ntawd coj los coj kom tiv thaiv es koj twb tsis mob na, koj twb tsis mob tiam sis koj cia li mus muab coj los coj kom tiv thaiv kom koj txhob mob no ces qhov no yog los ntawm Ntxwg Nyoog lawm, Ntxwg Nyoog yuav tau kev nrhiav kev tawm tsam koj. Ces tsis txhob es noj lossis tsis txhob coj li os. Mas qhov ntawd mas yog ua rau peb qhib qhov rooj rau dab los, rau qhov tias peb mas, dab mas dab yeej Vajtswv txoj lus tias hauv lub ntiaj teb no ces tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav pab tau peb li, tsuas yog Vajtswv tib leeg thiaj li yog tus pab tau xwb no ces koj mus vam kom qhov niag tshuaj no ces qhov niag tshuaj ntawd nws tsis txawj xav, nws tsis paub ua cas rau koj, tiam sis dab yuav hais tias, ub, nws hais tias qhov tshuaj ntawd pab tau nws no ces kuv sim nkag kiag mus rau ntawm qhov ntawd, mus nyob ntawd yog tus uas pab nws, qhov tshuaj ntawd tsis paub ua cas no ces dab yuav muaj xiv los ntawm qhov ntawd los ua rau kom yus yuam kev, yus plam ntawm Vajtswv no ces tsis txhob coj ib yam dab tsi, tsis txhob mus muab ib yam dab tsi los tso rau hauv yus lub vaj lub tsev, tsis txhob muab tej niag pob zeb pov khoom lossis yog tej niag pob zeb loom phaub ntawd na, coj los tso rau hauv yus lub tsev lossis rau yus coj ib zaug no, tej ntawd yog los ntawm Ntxwg Nyoog lawm xwb, muab tshem huv tib si mus. Peb tsuas yog thov tus Tswv Yexus, tus Tswv Yexus nws yog Vajtswv tus tsim ib puas tsav yam, nws yog tus tiv thaiv tau peb ces peb twb ntseeg tus Tswv ntawd ces peb thov tias tus Tswv yog koj pom zoo cia kuv raug tej mob no los kuv ntseeg hais tias yog koj tsim cia kuv ua neej nyob, koj cia raug los koj yuav pab kom zoo, yog koj pom zoo raug koj tias cia kuv txoj sia no tu los cia koj coj mus koj lub teb chaws, ho yog koj pom zoo cia kuv tseem ua neej nyob los koj tshem kom tsis txhob los raug kuv. Thov li no xwb Vajtswv yeej pab lawm na, Vajtswv yeej pab lawm es tsis txhob ntseeg ib yam dab tsi li, tsis txhob pub ib yam dab tsi los tab kaum yus txoj kev ntseeg li na. Txhua yam peb cia siab rau tus Tswv Yexus xwb os. Mob los thov Tswv Yexus pab, nws yog tus yuav pab, yuav noj tshuaj los thov nws, ua nws tsaug es mam li noj thiaj li haum Vajtswv siab na, thiaj yog uas kaw qhov rooj tsis pub dab los rau hauv yus. Yauhas tshooj 3 nqe 16 mas nws hais li no hais tias, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ces Vajtswv txoj lus ntawm no yeej hais meej meej hais tias, Vajtswv hlub peb neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj li txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ces peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus lawm, ces peb lub neej ntiaj teb no mas tsis tau hais tias peb yuav tsis tuag, peb yeej yuav tuag, tiam sis mas Vajtswv txoj lus tias tuag ntawm sab nqaij tawv xwb, tiam sis thaum peb txoj sia no tu nrho ces peb yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Es Vajtswv yuav muab pub rau peb. Yog tias yuav muab tham li cas los peb tsis nkag siab ces muab tham ib yam li uas peb pom tej niag kab es plhis ntawm tej no mas yom, tej niag kab uas nws nyob ntawm tej pob ntoo lossis ntawm tej ntoo nws plhis ces peb lub cev no ces Vajtswv muab av los puab xwb ces nws yeej yuav txawj laus txawj tuag mus. Tiam sis mas thaum peb txoj sia no tu nrho lawm no ces peb cov uas ntseeg Tswv Yexus xwb os, no mas yog hais peb cov ntseeg Tswv Yexus lawm xwb, ces peb txoj sia no tu nrho lawm ces peb lub cev no mas nws pw ntsiag to yeej ua tsis tau li cas thiab puam tsuaj tag rov qab mus ua av lawm xwb. Tab sis peb tus ntsuj plig, peb txoj sia uas txawj txawj hais lus no ces Vajtswv yuav coj kiag mus rau Vajtswv lub teb chaws, ces peb yuav tsis tuag, peb yuav mus nyob lub teb chaws uas nyob mus ib txhis uas Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv muab kub coj los pua, hab hauv Vajtswv lub teb chaws ntawd mas nws muaj txhua yam txhij txhua uas Vajtswv yeej npaj txhij txhij lawm. Peb yeej mus txog saud ces peb tsis tas khwv, peb yuav tau noj lawm, peb yeej tau noj lawm. Vajtswv muab ib ce ris tsho dawb rau peb hnav, peb yuav nyob saum Vajtswv lub teb chaws, peb yuav tsis laus, tsis muaj cov uas laus laus lawm, lossis tsis muaj cov uas yug lawm, tsis muaj cov dig muag ceg tawv, tsis muaj cov es niaj hnub muaj mob muaj nkeeg nyob hauv Vajtswv lub teb chaws hauv lawm. Peb nyob kaj siab lug ntawm Vajtswv lub teb chaws mus ib txhis li. Qhov uas peb ua ces tsuas yog tib qho uas peb pe hawm Vajtswv tas hnub tas hmo nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws lawm xwb no. Ces peb cov ntseeg ces peb maj mus Vajtswv lub teb chaws heev. Ces peb yeej paub tias peb yeej yuav tuag ib hnub, tiam sis mas thaum peb txoj sia no tu nrho ces Vajtswv yuav coj peb mus nyob lub teb chaws uas peb Hmoob ib txwm hais tias, cas yus neej nyob es kheev lam yus muaj xwb yus tsis txhob pluag me. no. Peb mus nyob lub teb chaws ntawd mas nws muaj xwb tsis pluag li lawm. Yog Vajtswv muab kub los pua xwb no. Thiab peb nyob peb pheej tej laus niaj hnub seev tias, ab, kheev lam yus ua neej nyob es yus lam txawj plhis xwb tsis txhob txawj tuag no. Ces peb lub cev no ces Vajtswv txoj lus tias peb tus uas ntseeg Tswv Yexus lawm ces thaum peb txoj sia tu nrho li no ces yog peb plhis lawm xwb no. Plhis dua ua tus tshiab es mus nyob Vajtswv lub teb chaws lam tshuav lub niag khaum no nyob xwb os. Peb txoj sia uas Vajtswv tshuab sia tshuab pa rau peb es peb ciaj sia no ces Tswv Yexus yeej coj kiag mus nyob nws lub teb chaws mus nrog nws nyob lawm, mus nyob lub ntuj tau zoo uas nyob ntawm Vajtswv sab xis es tsis txawj mob tsis txawj laus tsis txawj tuag. Tus uas tuag kiag ces tus ntawd yog tus dim lawm, tus dim lawm. Es nws zoo nkaus li es yus ev ib nra hnyav hnyav no mas, zoo nkaus li yus ev ib nra hnyav hnyav ces yus muab txo plhuav ces yus los siav kiag ces cov uas ntseeg Vajtswv ces thaum nws txoj sia tu nrho ces nws dim dhau tej kev mob kev nkeeg, tej kev txom nyem kev ntxhov siab uas yuav tias yuav khwv li cas thiaj tau noj, yuav ua li cas yus lub neej thiaj zoo no ces dim dhau ib puas tsav yam li no mus nyob kaj siab lug ntawm Vajtswv lub teb chaws lawm xwb. Ces tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis ces yog tau thaum yus txoj sia tu nrho ces yus mus rau Vajtswv lub teb chaws ces nyob mus ib txhis sab ntawd mas sab ntsuj plig xwb peb tsis pom. Peb cov ntseeg mas peb tsuas yog ntseeg hauv peb lub siab hais tias yeej muaj li ntawd tiag no ces peb ntseeg li ntawd ces qhov uas peb dim ntawd mas tsis yog peb lub dag lub zog ua tiam sis yog tus Tswv Yexus ua xwb. Peb ntseeg hais tias tus Tswv Yexus nws yog Vajtswv leej tub uas Vajtswv tso los yug ua neeg, thiab qhov uas nws raug kev tsim txom raug luag ntaus luag tua tuag ntawd mas yog nws los tuag txhiv yus kom yus dim thiab coj yus rov qab mus cuag Vajtswv. Vajtswv leej tub no mas nws los mas nws raug kev tsim txom raug luag ntaus luag tsim txom luag tua tuag saum tus ntoo khaub lig tiam sis no nws mus pw peb hnub rau lub qhov ntxa xwb mas hnub peb nws sawv tsees rov qab los lawm. Tswv Yexus Vajtswv tsa nws sawv rov los mus, nws los mas nws los nrog cov thwj tim nyob tau 40 hnub ces Vajtswv coj nws mus dua saum ntuj lawm. Cov thwj tim yeej saib ntsoov nws mus rau saum ntuj lawm nyob rau ntawm cov tub txib tshooj 1 mas nws yeej hais meej meej hais tias, phau tub txib ntawd mas nws hais meej meej hais tias tus Tswv, Vajtswv txawm coj tus Tswv Yexus nce mus rau saum ntuj. Ces cov tub txib uas cov thwj tim ntawd na, uas yog 100 leej ntawd nws yeej, cov ntseeg uas ntseeg Tswv Yexus thaum nrog cov thwj tim nyob ntawd no ces lawv yeej pom tus Tswv Yexus ya rau saum ntuj lawm tiag tiag. Vajtswv lub hwj chim nqa tus Tswv Yexus mus rau saum ntuj lawm tiag tiag ces muaj ob tug tim tswv uas Vajtswv tso saum ntuj ceeb tsheej los hais rau cov neeg uas sawv saib ntawd tias, cov neeg Kalilais, nej sawv ntsug ntsia saum ntuj ua dab tsi? Tus Yexus uas Vajtswv nyuam qhuav coj mus lawm no ib hnub tom ntej nws yuav rov qab los li uas nej pom nws mus no ntag. Nws yuav los nrog nws lub hwj chim uas ci ntsa iab los nws yuav rov qab los tos peb cov ntseeg mus. Ces peb tus Tswv Yexus no mas nws, qhov nws los tuag mas nws los tuag nws los coj peb rov qab mus, nws sawv lawm ces peb lub cev uas txawj tuag no mas tam sim no mas mus pw hauv, tiam sis hnub tus Tswv los mas tus Tswv yuav tsa mus, ho tus ntsuj plig no ces yeej mus ua ntej rau saud lawm. Ces hnub tus Tswv los ces tus Tswv mam li coj cov ntsuj plig ntawd rov qab los nrog tus Tswv nyob saum ib nta ntuj ces mam tsa lub cev tuag los mus rau tus ntsuj plig xwb, ho mam muab peb cov ntseeg no, cov uas tseem ciaj ciaj li koj thiab kuv tam sim no mas plhis dua lub cev tshiab ces cia li ya nrog cov ntawd mus ntsib tus Tswv saum ib nta ntuj xwb no mas peb cov ntseeg mas peb yeej ntseeg hais tias peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm ces peb tsis tuag lawm. Lub neej no mas yog lub neej uas los hloov dua siab tshiab xwb, ces lossis yog lub neej los nyob ib pliag xwb peb tuaj ua qhua xwb, ces peb yeej yuav rov qab mus tsev. Piv xam li peb mus ncig ua si ces peb mus ob peb hnub xwb peb yeej yuav rov los tsev, ces peb ua los ua neej hauv ntiaj teb no ces peb tuaj ua qhua xwb, nyob ib pliag xwb ces txog leej twg sij hawm ces leej twg yuav mus. Txog yus sij hawm ces koj xav nyob pes tsawg, koj xav nyob, koj xav kom nyob ib ob nas this los yeej tsis tau li. Txog yus sij hawm ces yus yeej mus, txog luag sij hawm ces luag yeej yuav mus. Ces peb cov ntseeg ces peb ua siab loj loj tsis txhob ntshai tej niag kev ploj kev tuag no li. Txawm yog leej twg tuag ua ntej lawm los haj yam zoo rau nws, tsis txhob ntshai. Thaum muaj mob muaj nkeeg mas tsis txhob mus vam khom ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no li os. Saib ntsoov tus Tswv Yexus, saib yus muaj kev txog kev txhaum dab tsi, yam twg yus ua tsis haum Vajtswv siab, lees huv si, yam twg yus ua rau yus tej kwv tij neej tsa tu siab, lees huv si rau lawv tias thov txim, nej zam txim rau kuv, kuv tau li no rau nej lawm. Lees huv si npaj tos thaum ntawd mas ze ze ntuj ceeb tsheej nyob ze ze yus los, yus twb yuav tau ntuj ceeb tsheej lawm tiag mas thaum yus mob mob mas thaum ntawd mas yog thaum yus twb yuav pom ntuj ceeb tsheej lawm tiag mas lees yus tej kev txhaum ces tos ntsoov tus Tswv Yexus tias tus Tswv, txawm yog koj cia kuv nyob los koj pab kom kuv zoo, yog koj pom zoo tias tseg kuv nyob txog txij no xwb los thov koj coj kuv mus kom txog koj lub teb chaws. Ces koj ntseeg li no ces koj txoj sia tu nrho ces koj tus Tswv yuav coj koj mus rau nws lub teb chaws. Tiam sis thaum koj mob mob ntawd es koj tseem xav tias, ub, cas kuv mob luaj no kuv ntshai tuag luaj, sim mus hais kom lawv tuaj ua ib qho neeb saib lossis sim mus hais kom lawv saib ib tug tsawv lossis sim mus hais kom lawv khi tes tej seb kuv puas ciaj, ntshai kuv ntshai tuag luaj no ces koj ntshai ntshai li no ces koj kom lawv mus ua kiag ib qho rau koj ces thaum koj txoj sia tu ces Vajtswv tsis yuav koj no. Vajtswv txoj lus hais meej meej tias Vajtswv tsis yuav cov neeg siab yau, cov neeg ntxeev siab no ces koj siab yau li ko, koj ntshai ntshai tuag. Vajtswv txoj lus tias tus ntshai ntshai tuag tus ntawd nws yuav tuag, tus tsis ntshai tuag tus ntawd yuav tsis tuag no ces ntawm nqaij tawv mas yeej yuav tuag ib yam tiam sis mas yog tias koj ntshai ntshai, yog tus tsis ntshai ces nws txoj sia tu nrho ces Vajtswv coj nws mus lawm. Ho yog koj ntshai ntshai tuag koj tseem mus ua ib qho neeb mus fiv lub yeem tej no ces thaum koj txoj sia tu nrho ces Vajtswv yuav tsis yuav tus neeg ntxeev siab li ko. Ces koj txoj sia tu nrho ces koj txawm yog tus ntseeg Yexus los koj txoj sia tu ces koj twb ntxeev siab ne, koj tsis kam cia Tswv Yexus pab koj, koj mus vam khom qhov niag neeb qhov niag tshuaj lossis mus vam khom qhov niag tshuaj mas yog tias coj mas yog hais tias koj yuav vam khom tias qhov ntawd yuav pab tau koj, koj tsis vam khom Vajtswv na, lossis koj mus kom lawv ua ib qho neeb saib koj ntawd saib koj puas zoo ntawd ces koj mus vam khom tus tod ces koj yuav poob nrog tus tod mus na, koj yuav poob nrog Ntxwg Nyoog mus rau qhov txom nyem. Koj txoj sia tu nrho ces koj yuav poob nthav mus rau hauv qhov txom nyem uas hauv ntuj tawg ib yam nkaus. Cov ntseeg lawm los yog tias koj tsis vam khom Tswv Yexus tag siab tag ntsws, koj pheej thov Vajtswv ib ntsis kom xeeb lawv thov Vajtswv ib ntsis ib ntsis ho koj ho mus ua neeb ib ntsis no ces cov neeg zoo li no ces tsis muaj feem muaj tug Vajtswv lub teb chaws, yeej yuav poob huv si rau ntuj tawg xwb os. Es kuv hais rau peb cov ntseeg tias tsis txhob ua li ntawd li os. Cia tus Tswv Yexus pab xwb. Peb saib nyob rau ntawm Mathais tshooj 10 nqe 28 txog 31 mas nws hais li no, Vajtswv txoj lus, qhov no mas yog tus Tswv Yexus hais, tsis yog cov thwj tim hais, tsis yog cov cev lus sau na, yog tus Tswv Yexus hais. Hais li no hais tias, nej tsis txhob ntshai tus uas tua tau nej lub cev, tiam sis tua tsis tau nej tus ntsuj plig. Nej yuav tsum ntshai Vajtswv tus uas muab tau nej lub cev thiab nej tus ntsuj plig pov rau hauv ntuj tawg. Ob tug noog tsev luag muag ib xus xwb puas yog? Tiam sis yog nej leej txiv tsis pom zoo cia ib tug poob rau hauv av, yeej tsis poob li. Thiab txawm yog nej tej plaub hau los Vajtswv twb suav txhua txoj huv tib si lawm. Yog li ntawd, nej tsis txhob ntshai, nej muaj nqis heev dua ntau tus noog tsev. Vajtswv txoj lus ntawm Mathais no mas nws yeej qhia meej meej hais tias peb tsis txhob ntshai tus uas tua tau peb sab cev nqaij daim tawv, tiam sis nws tua tsis tau peb tug ntsuj plig. Tiam sis peb yuav tsum ntshai Vajtswv tus uas muab tau peb cev nqaij daim tawv thiab peb tug ntsuj plig pov rau hauv ntuj tawg no. Plab ntxwg nyoog mas nws tsuas yog tua tau peb lub cev xwb, tiam sis peb tus ntsuj plig mas ntxwg nyoog yeej tsis muaj xiv yuav ua tau li cas rau peb. Txawm yog tej nom tej tswv los yog cov uas tsis hwm Vajtswv, lawv hais tias yog peb ntseeg lawv ces lawv yuav muab peb tua pov tseg lossis lawv tsis yuav peb, lossis tej kev mob kev nkeeg uas ua rau peb lub cev no raug kev ploj kev tuag no na. Peb tsis txhob ntshai tej no li os. Tiam sis peb yuav tsum ntshai Vajtswv tus uas muab tau peb lub cev thiab peb tus ntsuj plig pov mus rau hauv ntuj tawg. Mas peb yuav tsum ntshai Vajtswv xwb. Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais tias txawm yog peb tej niag plaub hau los Vajtswv twb suav tau txhua txoj huv tib si lawm. Yog li ntawd ib tug yawg noog tsev xwb es Vajtswv twb, yog tsis Vajtswv tsis pub ib tug poob ces yeej tsis poob li. Yog ob tug nyuag noog tsev xwb Vajtswv tsis pub ib tug poob ces yeej tsis poob li. Yog li ntawd peb tseem muaj nqis ntau dua li ntau tus noog tsev na. Peb txoj sia lossis koj txoj sia thiab kuv txoj sia no tseem ceeb tshaj li ntau tus noog tsev es tus Tswv yeej yuav tsis pub peb poob li. Peb cia siab thiab ntseeg tus Tswv Yexus lawm, muab tag nrho peb lub niag neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais kev noj kev haus lossis yus lub cev sab nqaj daim tawv tej uas raug kev mob kev nkeeg no, thiab yus tus ntsuj plig uas thaum tuag es yus xav tias xyov yuav mus nyob rau qhov twg, puas muaj los tsis muaj, puas muaj Vajtswv lub teb chaws los tsis muaj, puas muaj dab lub teb chaws los tsis muaj. Qhov no muab tso plhuav rau Vajtswv, tso plhuav rau tus Tswv Yexus yog tus uas saib thiab yog tus uas pab peb. Peb tsis txhob ntshai ib yam dab tsi, tej niag teeb meem tej niag kev sim siab hauv lub ntiaj teb no li. Tso plhuav rau Vajtswv, Vajtswv yog tus pab peb. Rau qhov peb yeej paub hais tias Vajtswv yeej nrog nraim peb tiag tiag li. Peb pom Vajtswv lub hwj chim los ntawm tej huab tej cua uas peb tau ua pa no, thiab tej xyoob tej ntoo uas nws txawj tawg paj txi txiv, txawj loj hlob, thiab txawj siav. Nws yog tus ua kom muaj ntuj tshav ntuj nag, thiab yog tus ua kom peb txawj muaj rau hauv leej niam plab, txawj yug rov qab los, yug tawm los ua neej txawj loj hlob li no, mas yog Vajtswv lub hwj chim yog tus ua xwb os. Peb mas peb yeej tsis muaj peev xwm ua ib yam dab tsi li, txhua yam yog Vajtswv li xwb. Ces Vajtswv yog tus tsom kwm txhua yam no lawm, ces Vajtswv yuav pab peb. Peb xav hais tias, peb xav rau peb hais tias peb ua ib thaj teb na, tej nplej tej pob kws ntawd lawv puas paub hais tias yus tus tswv yog tus twg mas? Lawv twb tsis paub li, tab sis mas yus yog tus tswv yus mus ua mas yus yeej yuav tsum mus hlais txhua txhua tsob rov qab los cia rau hauv yus lub txhab. Yog li ntawd peb yog neeg Vajtswv tsim lawm, Vajtswv hlub heev, Vajtswv yeej yuav pab peb xwb. Peb tsis txhob ntshai tus uas tua tau peb cev nqaij daim tawv ua tus tej niag kev nyuaj siab hauv lub ntiaj teb no, tiam sis cia siab rau Vajtswv. Tej lus no tsis yog neeg hais, tiam sis yog Vajtswv tus tsim ib puas tsav yam no nws yog tus hais, nws yog tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tsim kom muaj dej rau peb haus, peb niaj hnub noj niaj hnub haus no yog Vajtswv lub hwj chim, yog Vajtswv li tag nrho. Peb lub dag lub zog peb txoj sia ua pa no los yog Vajtswv cia peb nyob peb thiaj li tau nyob, yog Vajtswv cia peb tuag ces peb yeej tuag xwb. Ces muab peb lub neej no tso plhuav rau Vajtswv, tsis txhob ntshai ib yam dab tsi li. Vajtswv txoj lus twb tias, nej tsis txhob ntshai os, kuv yuav pab nej os. Nej tseem muaj nuj nqis tshaj li ntau tus noog tsev na, txhua txoj plaub hau kuv twb paub na. No ces tus Tswv yeej yuav pab peb xwb es peb tsis txhob ntshai no, peb cov ntseeg Tswv Yexus lawm, cia siab rau Vajtswv, Vajtswv yog tus uas yuav pab peb. Peb ho saib nyob rau ntawm Mathais tshooj 7 nqe 21 txog rau 23, mas nws hais li no hais tias, tsis yog txhua tus hu kuv hais tias, tus Tswv, tus Tswv, ces yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, tiam sis tsuas yog cov uas ua raws li kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj lub siab nyiam thiaj tau mus xwb. Thaum txog hnub ntawd yuav muaj ntau leej hais rau kuv hais tias, tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe qhia Vajtswv txoj lus, peb tuav koj lub npe ntiab dab thiab ua ntau yam txuj ci tseem ceeb. Thaum ntawd kuv yuav hais rau lawv hais tias, Cov neeg siab phem cia li khiav mus, kuv tsis paub nej. Mas Vajtswv txoj lus ntawm no mas nws yeej hais meej meej hais tias tsis yog txhua tus hu hais tias tus Tswv, tus Tswv ces txawm yuav tau mus ntuj ceeb tsheej. Tsuas yog tus ua raws li Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub siab nyiam xwb mas thiaj li tau mus. Thaum ntawd yuav muaj ntau leej hais tias peb twb tuav koj lub npe qhia Vajtswv txoj lus thiab ntiab dab tawm thiab ua ntau yam txuj ci tseem ceeb los cov uas tus Tswv yuav teb tias cov niag neeg siab phem, kuv tsis paub nej, nej khiav khiav mus. Yog li ntawd peb cov uas ntseeg Tswv Yexus lawm tiag tiag, peb yuav tsum ua raws nraim li Vajtswv tej lus qhia xwb. Tsis txhob hais tias thov Vajtswv kho mob Vajtswv twb teb yus thiab ntau zaus yus twb qhia Vajtswv txoj lus rau lwm tus, tab sis mas yus tsis ua raws li Vajtswv tej lus qhia li. Ntau zaus yus tseem mus nrog luag saib xyab saib tes, ntau zaus yus tseem mus nrog cov neeg tsis ntseeg Vajtswv haus dej haus cawv lossis haus yeeb haus tshuaj, lossis ua kev nkauj kev nraug, ua dog ua dig, hais lus phem, hais lus dag, thiab tseem ua ntau yam li no. Mas Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej hais tias cov neeg uas ua dog ua dig, lossis cov neeg siab hlob, cov neeg uas ntshaw luag tug, pe dab pe mlom, ua kev nkauj kev nraug, tub sab tub nyiag, quav yeeb quav tshuaj, cov neeg zoo li ntawd mas tsis muaj feem muaj tug mus rau Vajtswv lub teb chaws li no. Mas yus yog tus ntseeg Yexus lawm tiag tiag, yuav tsum ua raws li Vajtswv tej lus qhia. Vajtswv txoj lus hauv no hais tias peb yuav tsum ntseeg thiab cia siab thiab muaj kev hlub. Yog peb ntseeg Vajtswv lawm tiag tiag thiab cia siab rau Vajtswv lawm tiag tiag, ces peb yeej tsis mus lob tej yam uas peb yeej tsis mus saib xyab saib tes ib zaug li lawm. Txawm yog peb muaj mob muaj nkeeg los peb cia Vajtswv ua tus pab. Txawm yog peb tau zoo txom nyem los peb ua Vajtswv tsaug xwb. Peb yeej tsis mus vam khom ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no pab yus li. Thiab peb yeej yog peb ntseeg rau Vajtswv lawm tiag tiag thiab coj raws li nws tej lus qhia ces kev nkauj kev nraug yeej tsis ua li lawm. Quav yeeb quav tshuaj yeej tsis quav, tub sab tub nyiag yeej tsis ua, yeej tsis mus nyiag luag tej yam twg. Yus yuav noj yus mam mus khwv ntawm yus ob sab tes. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv yeej pub dag pub zog rau yus khwv. Peb tsis txhob, peb Vajtswv txoj lus hais tias peb xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws ua ntej lawm ces Vajtswv yuav muab ib puas tsav yam ntxiv rau peb. Yog peb ntseeg thiab cia siab rau tus Tswv Yexus lawm ces Vajtswv yeej yuav pab peb. Es txawm yog peb mus ua lag ua luam, mus cog qoob cog loo, mus tu tsiaj tu txhuv los Vajtswv yuav pab kom peb khwv tau los rau peb noj, los yug peb ces qaj daim tawv kom peb muaj noj muaj haus, thiab kom peb pab tau lwm tug hlub lwm tug. Yog tias koj muaj txoj kev hlub luag lawm tiag tiag na, koj yeej tsis mus nyiag luag ib qho khoom, lossis koj yeej tsis mus tham luag tej txiv luag tej poj niam li lawm na. Peb mas peb cov ntseeg Yexus lawm tiag tiag mas yus muaj txoj kev hlub lawm tiag tiag ces yus yeej hlub yus, hlub yus thiab hlub kwv tij zej zog. Yus yeej txaus siab rau yam Vajtswv muab rau yus, yus yeej txaus siab rau yus tus txij tus nkawm uas Vajtswv muab rau yus thaum yus tseem hluas ntawd. Tus ntawd mas thiaj yog yus tus xwb os, dhau tus ntawd lawm mas yeej tsis yog li na, tom tej mas yog kev nkauj kev nraug lawm xwb os. Mas yuav tsum hlub yus tus ntawd tiag tiag, txawm yuav rog yuav yuag, yuav zoo li cas los yus yeej hlub, txawm laus lawm los yeej hlub. Mas yuav sib hlub tiag tiag li. Kev hlub mas hlub, kev hlub no ces koj hlub lawm ces koj yeej tsis mus ua rau lwm tus mob siab li lawm no mas. Rau qhov tias tus Tswv Yexus Vajtswv txoj lus hais tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li thiaj txib nws tib leeg tub los no ne. Vajtswv hlub peb ces Vajtswv yeej tsis cia peb raug kev puas tsuaj ces yog peb hlub lwm tus lawm, yog peb muaj txoj kev hlub tus Tswv Yexus nrog peb lawm ces peb yuav tsis ua rau lwm tus mob siab li lawm. Yuav tsum ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, rau siab nyeem Vajtswv txoj lus nruab hnub hmo ntuj, thiab muaj mob muaj nkeeg muaj kev sim siab zoo li cas los thov Vajtswv yog tus pab lawm xwb os, thiaj li yog tus ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam na. Peb los saib nyob rau hauv phau ntawv Loos, Loos tshooj 6 nqe 23 mas nws hais li no hais tias, rau qhov nqi zog ntawm kev txhaum yog kev tuag, tiam sis txoj koob hmoov uas Vajtswv pub dawb yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas los ntawm Yexus Khetos tus uas yog peb tus Tswv los. Mas Vajtswv txoj lus ntawm uas Loos tshooj 6 nqe 23 no mas nws yeej hais meej meej hais tias, nuj nqis ntawm kev txhaum, ces nqi zog ntawm kev txhaum ces yog kev tuag xwb no. Ces vim yog Adas thiab Evas nkawd tsis mloog Vajtswv txoj lus ces nkawd tau mus noj tsob txiv uas Vajtswv txwv ntawd lawm. Ces txij thaum ntawd los peb yog neeg txhaum lawm, ces peb yeej yuav tuag xwb xwb. Peb txhua tus uas los ua neej nyob no ces yeej yuav tuag xwb xwb. Yeej tsis muaj ib tug uas yuav ciaj mus li li na. Peb yeej tuag xwb, rau qhov peb cov neeg no ces yeej txawj laus txawj tuag li lawm. Cov neeg laus puag thaum ub los los yeej tsis pom ib tug nyob li. Thaum chiv keeb los txog nim no twb tsis pom ib tug neeg tias tus no yuav nyob tau ntau ntau txhiab xyoo los yeej tsis pom ib tug li, yeej tuag tas huv huv lawm. Peb cov uas tseem nyob hnub no los ib hnub twg peb yeej yuav tuag xwb xwb, rau qhov tias peb yog neeg txhaum lawm ces peb yog roj ntsha ntawm nkawd, peb yog neeg txhaum uas roj ntsha los ntawm Adas thiab Evas nkawd noj tsob txiv ntawd lawm ces peb yeej yuav tuag ib hnub. Peb yeej txawj yug, txawj laus, txawj tuag. Ces nqi zog ntawm kev txhaum ces yog kev tuag xwb no. Ces txhua txhua tus neeg yeej yuav tuag ib zaug thiaj li tag xwb. Tab sis mas txoj koob hmoov uas Vajtswv pub dawb ntawd mas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas los ntawm Yexus Khetos tus uas yog peb tus Tswv los. Txoj koob hmoov uas peb yuav tau ces yog qhov uas tam sim no na, peb tseem ua neej nyob no ces peb ntseeg thiab cia siab ntsoov rau tus Tswv Yexus, ces peb txoj sia no tu nrho lawm los Vajtswv yuav muab txoj sia ntev dhawv uas tus Tswv Yexus txoj ntawd rau peb ces peb yuav tau mus nyob lub teb chaws ntawd. Qhov ntawd yog qhov koob hmoov uas tam sim no peb tseem ua neej nyob no es peb thov na. Thaum ub mas cov tsis ntseeg mas lawv hais tias tuag mus mas thov ntaub thov ntawv mas los ua neeg no yom. Tiam sis peb cov uas ntseeg Tswv Yexus mas Vajtswv txoj lus qhia tias thov tam sim no. Txoj koob hmoov peb yuav tau ntawd ces peb thov tus Tswv Yexus uas yog tus Vajtswv uas tswv ib puas tsav yam no, nws yog tus los tswj peb lub siab, tswj peb lub cev, qhia peb txoj kev ua neej nyob txom nyem tau zoo los cia nws ua tus pab, nws ua tus hlub, ces thaum peb txoj sia no tu nrho mus lawm, ces nws yuav coj peb mus nyob nws lub teb chaws uas yuav nyob mus ib txhis, yuav tsis txawj laus, tsis txawj tuag, yuav tsis muaj cov dig muag ceg tawv, yuav tsis muaj cov qis qis, yuav tsis muaj cov siab siab, yuav tsis muaj cov yuag yuag, cov rog rog li uas tam sim no peb muaj lawm. Vajtswv yuav muab lub cev tshiab uas zoo nkauj zoo nraug, lub cev uas hluas mus ib txhis lawm xwb na, lub cev uas zoo li tus Tswv Yexus lub cev uas tuag thiab sawv qhov tuag rov qab los ntawd, tus Tswv Yexus lub cev ntawd mas nws yog hnub nyoog 33 xyoo. Lub cev 33 xyoos ntawd mas yog lub cev uas paub qab hau thiab tseem zoo nkauj zoo nraug. Tam sim no peb cov uas 33 xyoos ces yeej tseem zoo nkauj zoo nraug, yeej tsis tau laus li, tseem zoo nkauj zoo nraug hluas mus ib txhis. Ces peb cov ntseeg Tswv Yexus lawm ces thaum peb txoj sia tu ces Vajtswv yuav muab lub cev ntawd rau peb, ces yog txoj koob hmoov uas Vajtswv yuav muab uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis mus nyob hauv Vajtswv lub teb chaws ces tsis sib ncaim ib zaug li lawm nyob ua ke. Peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no mas ib tug mus nyob rau ib lub teb chaws lawm mas nco nco thiab quaj quaj yom, xav tias thaum twg mam li rov sib ntsib. Thiab cov uas tuag lawm los yuav xav tias thaum twg es mam li sib ntsib. Vajtswv txoj lus hais meej meej hais tias peb yuav sib ntsib no. Vajtswv yuav muab txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau peb, muab lub cev uas zoo kawg nkaus rau peb. Mas cia siab ntsoov rau tus Tswv Yexus, es tsis txhob ua siab yau, tsis txhob ua ywj fab ywj fwj xav tom ntej tom qab, tiam sis cia siab ntsoov rau tus Tswv hais tias tus Tswv yuav pab yus, thiab nws yuav muab nws txoj koob hmoov ntawd rau yus no na. Cia siab ntsoov rau tus Tswv Yexus, peb cov ntseeg lawm na. Peb saib nyob rau hauv phau ntawv 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 13 mus. Nws hais li no hais tias, cov kwv tij, peb xav kom nej paub tseeb hais tias cov neeg uas tuag lawm, lawv mus rau qhov twg lawm, nej thiaj yuav tsis quaj ntsuag ib yam li cov neeg uas tsis muaj chaw cia siab. Peb paub tseeb hais tias Yexus twb tuag thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Yog li ntawd, peb thiaj ntseeg hais tias Vajtswv yuav coj cov ntseeg uas tuag lawm nrog Yexus sawv rov qab los thiab. Zaj uas peb qhia rau nej no twb yog peb qhia raws li peb tus Tswv Yexus tej lus qhia uas hais tias, hnub uas tus Tswv Yexus rov qab los, peb cov uas ntseeg uas tseem ua neej nyob, peb yuav tsis xub ua cov uas tuag lawm ntej mus. Thaum tus Tswv Yexus los saum ntuj los, sawv daws yuav hnov ib lub suab hu nrov nrov saum ntuj tuaj, thiab yuav hnov tus thawj tim tswv ceeb tsheej lub suab hu, thiab hnov Vajtswv lub suab raj suab xyu nrov, ces cov neeg tuag lawm uas ntseeg Yexus, lawv yuav sawv hauv qhov tuag los. Tom qab ntawd Vajtswv yuav coj peb cov uas tseem ua neej nyob nrog cov neeg ntawd ua ke nrog huab nrog cua mus ntsib tus Tswv saum ib nta ntuj. Peb yuav nrog tus Tswv nyob mus ib txhis li. Yog li ntawd, nej cia li muab tej lus no los nplig txhua tus lub siab. Vajtswv txoj lus nyob ntawm 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 13 no mus mas nws yeej hais meej meej hais tias, cov kwv tij, peb xav ntuas nej hais tias kom nej paub hais tias cov neeg uas tuag lawm, lawv mus nyob rau qhov twg lawm, es kom peb thiaj li tsis quaj ntsuag li cov neeg uas tsis muaj kev cia siab no. Ntawm no Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej lawm ces kuv yuav tsis muab txhais rau peb lawm, lossis kuv yuav tsis hais tom tej lawm, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej li no ne yom. Ces peb tsuas yog ntseeg raws li Vajtswv txoj lus hais ntawm no xwb. Peb yeej paub hais tias cov uas tuag lawm, lawv mus nyob qhov twg lawm, peb twb tsis txhawj tsis ntshai lawm. Ib yam li cov uas tsis muaj chaw cia siab es tus tuag es twb tuag lawm los twb muab xa mus rau puag tom tub tuag teb lossis puag tom ntuj hav teb huab ntuj quav teb nkig lawm. Lawv ua tau ib qho mov lawv tseem laig thiab lawv tseem xa ib qho rau noj, xa ib qho rau pem ntxa, xa ib qho, lawv tseem yuav tau pev xij, yuav tau dej qab zib tau qhob noom, lawv tseem nqa ib qho mus rau tus tuag ntawd noj mas lawv tseem xav tias tus ntawd nws tshaib tshaib nqhis nqhis mas lawv tseem nqa li ntawd mus rau noj. Tiam sis peb cov uas ntseeg Yexus lawm peb paub hais tias peb tus uas tuag ua ntej lawm nws mus nyob rau qhov twg? Nws twb mus nyob rau ntawm Vajtswv tus uas muaj sia nyob, tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas nplua nuj kawg nkaus lawm na. Es peb yeej tsis txhawj hais tias nws tsam nws tsis tau, nws txom nyem no, nws twb mus nyob rau qhov tau zoo lawm. Ces hnub tus Tswv los ces tus Tswv yuav hu peb ces peb yuav mus thiab. Ces peb cov nyob yog cov txom nyem os, cov mus yog cov tau zoo lawm. Es peb tsis txhob txhawj hais tias o, tsam muaj mob li no es tsam kuv tuag ne, kuv txom nyem ne, tsis txhob txhawj li ntawd na. Peb cov ntseeg mas peb tuag mas peb haj yam tau zoo, peb tau mus nrog Tswv Yexus nyob lawm xwb. Tsuas yog cov nyob no thiaj tseem txom nyem, thiaj tseem khwv noj khwv haus, thiaj tseem niaj hnub txhawj lub neej no xwb na. Peb tsis txhob ntshai tej niag kab mob corona lossis kab mob es COVID-19 no es yuav raug leej twg los kav liam. Peb tsis ntshai li os. Kuv hais rau nej hais tias kuv ces kuv ntseeg cia siab tias Vajtswv yog tus hais li no lawm, Vajtswv yuav pab lawm. Yog nws pom zoo hais tias yus nyob los nws yeej yuav pab kom yus tsis raug. Yog nws pom zoo hais tias mus, mus, koj nyob los txom nyem dhau lawm ces mus. Nws pom zoo mus ces mus kiag xwb, tsis ntshai li. Peb tsis ntshai txoj kev tuag, vim peb tus Vajtswv yog tus qhia peb hais tias cov tuag nws nyob li cas lawm ces peb tsis ntshai. Es kuv hais rau peb cov ntseeg Yexus hais tias rau siab ntseeg tiag tiag li na, tso siab plhuav rau tus Tswv Yexus, nws yuav pab. Peb twb paub tias lub neej ua neej nyob zoo li cas, lub neej tuag lawm ho zoo li cas peb twb paub tas lawm ne yom, ces peb tsis ntshai lawm, Tswv Yexus yog tus yuav pab peb na. Peb los mus saib nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim tshooj 21 mus txog rau nqe 7, mas nws hais li no hais tias, tom qab ntawd kuv pom lub ntuj tshiab thiab lub ntiaj teb tshiab. Lub ntuj qub thiab lub ntiaj teb qub twb ploj tag lawm, thiab dej hiav txwv los ploj tag ib yam nkaus. Thiab kuv pom lub nroog dawb huv uas yog lub nroog Yeluxalees tshiab los ntawm Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los. Vajtswv twb tu lub nroog ntawd txhij cia lawm, ib yam li tus nkauj nyab tu cev tos tus nraug vauv. Kuv hnov ib lub suab hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zwm txwv tuaj hais tias, nim no Vajtswv twb los nrog neeg nyob lawm, nws yuav nrog lawv nyob. Lawv yuav ua nws haiv neeg thiab nws yuav nrog lawv nyob thiab yuav ua lawv tus Vajtswv. Nws yuav so lawv tej kua muag huv tib si mus, tej kev tuag, kev ntxhov siab, kev quaj ntsuag thiab kev mob kev nkeeg yuav tsis muaj ib zaug li lawm. Tej uas sawv daws ib txwm muaj los twb ploj tag lawm. Tus uas zaum saum lub zwm txwv hais rau kuv hais tias, nim no kuv yuav tsim dua ib puas tsav yam tshiab. Thiab nws hais dua rau kuv hais tias, koj cia li sau tej lus no cia, rau qhov tej lus no yog lus tseeb thiab tso siab tau. Thiab nws hais tias, tiav lawm, kuv yog Alafas thiab yog Aumekas, kuv yog lub hauv paus thiab yog lub ntsis. Kuv yuav pub cov dej uas haus muaj txoj sia hauv lub qhov dej txhawv rau tus uas nqhis dej haus. Kuv pub dawb dawb xwb tsis yuav nqi li. Kuv yuav ua txhua tus uas kov yeej lawm tus Vajtswv, thiab lawv yuav ua kuv cov tub. Vajtswv txoj lus ntawm Tshwm Sim no mas nws yeej hais meej meej hais tias lub ntuj qub thiab lub ntiaj teb qub no mas nws yeej yuav ploj mus ib hnub no. Tiam sis lub ntuj tshiab thiab lub ntiaj teb tshiab uas yog lub ntuj ceeb tsheej uas tus Tswv Yexus tab tom mus tu tos rau peb lawm no mas nws yuav los ntawm Vajtswv tus uas zaum saum lub zim txwv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los. Nws twb tu lub nroog ntawd txhij cia ib yam li tus nkauj nyab tu cev tos tus nraug vauv lawm. Peb pom tias nkauj nyab tu cev tos nraug vauv mas tus ntxhais ntawd mas nws yeej ua nws lub neej tos ntsoov tus nraug vauv tuaj yuav nws no yom. Mas peb cov uas ntseeg Yexus no lawm ces peb yuav tos ntsoov tus Tswv Yexus. Vajtswv twb tu lub nroog ntawd cia rau peb mus nyob lawm, nws twb yuav coj peb mus nyob rau hauv lub teb chaws hauv lawm na. Es peb txawm yog lub ntuj lub ntiaj teb no yuav muaj tshav kub li kub, nag tsis los, tej thaj chaw mas kuj los kob puav, tiam sis tej qee thaj chaw zoo li peb thaj chaw no ces nag yeej tsis los li. Tej qhov dej los qhuav tas, tsis tau dej haus. Tej dej loj loj los nws cia li qhuav tas lawm. Cov uas dej loj tshaj plaws los zoo li tus dej Naj Khoom uas loj loj no los nws cia li qhuav lawm, tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Yog li ntawd, peb yeej paub hais tias Vajtswv txoj lus yeej qhia peb cov ntseeg yeej niaj hnub nyeem mas Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias lub ntuj lub ntiaj teb no ces yeej yuav puas tsuaj xwb xwb li, yeej yuav muaj tej kev tshaib kev nqhis, kev txom nyem. Vajtswv txoj lus tseem hais meej meej hais tias thaum lub ntiaj teb kawg mas txawm muab ib thooj kub ces pauv tau tib lub mov ci, lub mov ci ntawd ces yog lub niag qhaub cij xwb mas, pauv tau tib lub niag qhaub cij lawm xwb. Yeej yuav muaj kev tshaib kev nqhis los raug, yuav muaj kev mob kev nkeeg los raug. Ces peb yeej paub li no lawm ces Vajtswv twb mus tu tau lub nroog ntawd txhij cia, Vajtswv twb yuav coj peb mus. Sai sai no lawm tus Tswv Yexus twb yuav coj peb mus. Txawm yog nws tsis tau los sai sai no los peb txoj sia no yeej yuav nyob tsis ntev li, peb yeej yuav tuag ib hnub, ces nws twb yuav coj peb mus lawm. Ces lub teb chaws ntawd zoo kawg nkaus li. Vajtswv txoj lus hais tias, kuv hnov ib lub suab hais nrov nrov ntawm Vajtswv lub zim txwv tuaj hais tias, nim no Vajtswv twb los nrog neeg nyob lawm, nws yuav nrog lawv nyob, lawv yuav ua nws haiv neeg thiab nws yuav nrog lawv nyob thiab yuav ua lawv tus Vajtswv. Es yog Vajtswv tus tsim ib puas tsav yam no los nrog peb nyob kiag lawm, nws twb los nrog peb nyob thiab peb yuav yog nws haiv neeg thiab lawm, nws yuav ua peb tus Vajtswv thiab nws yuav yog peb tus Tswv. Vajtswv tus tsim ib puas tsav yam uas yog tus uas ua kom muaj tshav ntuj, ua kom muaj los nag, yog tus ua kom dej txawj txhawv rau peb haus no, nws yog tus uas nrog peb lawm, nws yog tus ua kom peb loj hlob nraim nkaus hauv peb niam plab, nws yog tus ua kom peb loj peb txawj laus li no, nws yog tus nrog peb nyob lawm. Thaum ntawd nws muab tej kev sim siab no tshem huv tib si mus los nrog peb nyob lawm ces peb kaj siab heev lawm. Peb mas peb cov ntseeg Yexus mas peb tos ntsoov hnub ntawd xwb na, tos ntsoov hnub uas Vajtswv hais no xwb ces peb yuav tsis txhawj txog tej kev sim siab no li lawm. Vajtswv nyob ntawm nqe 4 nws tseem hais tias, nws yuav so lawv tej kua muag huv tib si mus, tej kev tuag, kev ntxhov siab, kev quaj ntsuag thiab kev mob kev nkeeg yuav tsis muaj ib zaug li lawm. Tej uas sawv daws ib txwm muaj los twb ploj tag lawm. Vajtswv txoj lus hais tias thaum Vajtswv coj peb mus nyob rau saum Vajtswv lub teb chaws lawm mas Vajtswv yuav so zog peb lub kua muag kom tu nrho mus ib txhis, thiab tej kev mob kev nkeeg, tej kev tuag kev nyuaj siab no yuav tsis muaj li lawm. Peb zoo siab heev, mas peb tos ntsoov hnub ntawd xwb os. Tos ntsoov hnub ntawd, hnub ntawd ces Vajtswv yuav so zog peb tej kua muag, peb yuav tsis sib ncaim ib zaug li lawm. Peb cov uas tej txij nkawm mus ua ntej, tej me tub me nyuam mus ua ntej lossis niam txiv mus ua ntej, es peb nco nco, peb yuav mus nyob ua ke, es yuav tsis sib ncaim li lawm. Tej kev tuag, kev quaj ntsuag, kev ntxhov siab, kev mob kev nkeeg ntawd yuav tsis muaj rau peb, es peb nyob kaj siab lug ntawm Vajtswv lub teb chaws mus ib txhis li lawm. Yog li ntawd peb zoo siab heev, mas peb tsis ntshai txoj kev ploj kev tuag uas niaj hnub nim no peb ntshai no li. Nyob rau ntawm nqe 6 mas nws hais tias, thiab nws hais tias, tiav lawm, kuv yog Alafas thiab yog Aumekas, kuv yog lub hauv paus thiab kuv yog lub ntsis. Kuv yuav pub cov dej uas haus muaj txoj sia hauv lub qhov dej txhawv rau tus uas nqhis dej haus. Kuv pub dawb dawb xwb tsis yuav nqi li. Mas Vajtswv txoj lus hais tias nws yog Alafas thiab yog Aumekas, nws yog lub hauv paus thiab yog lub ntsis. Nws yog lub hauv paus uas thaum ub tsim ib puas tsav yam thiab nws yog lub ntsis uas yuav nyob mus ib txhis yav tom ntej. Nws yuav pub cov dej uas haus, tus dej uas haus cawm txoj sia rau peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus haus. Yog li ntawd peb ua neej nyob no mas tam sim no mas es tus dej ntawd mas yog tus dej cawm siav no, tus dej cawm siav. Tam sim no yog peb ua neej nyob no ces yog dej qhuav tas peb tsis tau dej haus ces thiab tsis tau mov noj, tshav ntuj nrig tsis muaj mov noj ces peb cia li tuag tshaib thiab tuag dej li na. Yog tias thaum tsis tau muaj dej haus tsis muaj mov noj li ces koj heev kawg los koj nyob, tej laus ib txwm hais tias lawv xij pom na, tej laus ib txwm lawv xij pom mas lawv tias poj niam txiv neej ces nyob 7 hnub, poj niam ces nws siav ntev zog ces nws nyob 9 hnub xwb ces tuag lawm. Ces thaum peb tsis muaj mov tsis muaj dej haus ces peb yeej tuag li lawm. Ces ntawm nqaij tawv no na, tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias ntawm sab ntsuj plig Vajtswv yuav muab tus dej uas cawm txoj sia no rau peb haus. Vajtswv pub dawb xwb, Vajtswv tsis yuav nqi li no. Ces peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus lawm ces peb ua neej nyob peb twb nqhis, peb twb xav xav kom peb muaj noj muaj haus, peb twb xav xav kom peb noj zoo hnav zoo, xav kom muaj chaw muaj tsev zoo nrog luag nyob. Ces Vajtswv txoj lus tias Vajtswv coj peb mus nyob rau hauv lub teb chaws hauv, coj peb mus nyob rau lub teb chaws hauv, peb yuav mus haus tus dej cawm siav hauv. Thiab Vajtswv tsim txhua yam muaj txhij muaj txhua lawm, hauv tseem muaj, ntawm nqe no mas nws tsis hais tiam sis nqe mas nws tias muaj tsob ntoo uas cawm txoj sia thiab. Tsob txiv ntoo ntawd mas ib xyoos mas nws txi 12 phaum, ib hlis mas nws txi ib phaum, nyob rau hauv lub teb chaws ntawd muaj noj muaj haus nplua mias nyob rau hauv xwb. Mas peb cov ntseeg Tswv Yexus ces peb tsis ntshai li, peb twb yuav tau mus nyob qhov ntawd ces peb zoo siab heev. Nyob rau ntawm nqe 7 hais tias, nqe 7 hais tias, kuv yuav ua txhua tus uas kov yeej lawm tus Vajtswv, thiab lawv yuav ua kuv cov tub. Ces peb txhua tus uas kov yeej lawm ces tus Tswv yuav ua txhua tus uas kov yeej lawm tus Vajtswv, thiab peb yuav yog nws cov tub. Ces txhua tus uas kov yeej lawm ces yog txhua tus uas tsis ua tej uas peb hais tas los no, tsis vam khom tej dab tej mlom pab yus. Es peb ntseeg thiab cia siab ntsoov rau tus Tswv Yexus hais tias nws yuav pab peb, nws yuav cawm peb thaum peb ua neej nyob, nws yuav pub rau peb muaj noj muaj haus, peb tuag los nws yuav coj peb nyob nws lub teb chaws nyob mus ib txhis. Ces peb cov uas ntseeg li no ces peb yog cov uas kov yeej lawm, thiab peb thaum peb ua neej nyob no ces peb txais yuav tus Tswv Yexus los nrog peb nyob. Ces peb txhais tes xis no los peb ua los peb tsuas yog ua Vajtswv, thaum peb Peb ua ib yam dab tsi los peb ua Vajtswv tsaug xwb na yom. Peb tau ib yam dab tsi los peb ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv ua koj tsaug uas koj pub rau kuv tau yam no, kuv muaj noj muaj haus tau zoo nyob kaj siab lug, yus sab tes no tsuas ua Vajtswv tsaug. Thiab thaum yus es txom nyem los yus tias Vajtswv kuv ua koj tsaug uas koj cia kuv nyob li no los cia kuv nyob raws li koj pom zoo. Ces peb yus sab tes no ces ua Vajtswv tsaug thiab lub qhov ncauj los ua Vajtswv tsaug, yus sab tes los ua Vajtswv tej num uas yus, thaum yus tau nyob, yus tau noj tau haus los yus ua Vajtswv tsaug, txom nyem los Vajtswv tsaug, yus nyob yus khoom los yus sab tes los nthuav Vajtswv txoj lus los saib los nyeem Vajtswv txoj lus. Muab Vajtswv txoj lus no cim cia rau yus lub hlwb es ntseeg thiab cia siab ntsoov li ntawd ces peb yog cov uas kov yeej lawm, ces peb yuav yog Vajtswv cov tub. Ces peb txhua tus yuav tau nyob kaj siab lug mus ib txhis saum Vajtswv lub teb chaws. Ces kuv hais li no rau peb cov ntseeg xwb hais tias peb cov ntseeg Tswv Yexus lawm tsis txhob nyuaj siab, tsis txhob tag kev cia siab, tsis txhob ntshai tej kev ploj kev tuag no, tsis txhob ntshai ib yam dab tsi li. Vajtswv txoj lus tseem hais ib qho nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim no thiab, tiam sis kuv sau tsis tau, nej mam li mus nthuav nyeem hauv. Nws hais tias yuav muaj tus lej 666 uas yuav nias rau ntawm sab tes xis lossis ntawm hauv pliaj no, qhov ntawd mas yog dab Ntxwg Nyoog tug xwb no. Tus ntawd mas yog leej twg tsis nias tus lej ntawd mas nws yuav muag tsis tau ib yam khoom lossis yuav muas tsis tau ib yam khoom noj li. Yog leej twg muaj tus lej ntawd mas nws thiaj yuav tau thiab muag tau xwb no mas tam sim no mas nws tsis tau muaj, tiam sis kuv hais rau nej hais tias yog hais tias Tswv Yexus coj peb mus ua ntej lawm ces haj yam zoo. Ho yog hais tias leej twg ho nyob txog thaum uas muaj tus lej 666 ntawd no ces Vajtswv txoj lus tias cov muaj tus me nyuam yaj lub cim lawm mas nws thiaj li tsis mus nias tus lej ntawd xwb no mas. Peb cov ntseeg Tswv Yexus lawm mas tsis txhob mus nias tus lej ntawd na. Tus lej ntawd mas nws tias yog ib tug txiv neej lub npe ntag no. Tus lej ntawd na mas yog ib tug txiv neej lub npe no ces yog tus coj loj uas kav tag nrho lub ntiaj teb no. Nws yog tus uas nws lub npe yog tus uas nias tus lej ntawd. Yog leej twg muaj tus lej ntawd ces tus ntawd thiaj yuav tau, ho tus tsis muaj ces nws yuav tsis tau no ces kom peb cov ntseeg Yexus lawm tsis txhob mus nias tus lej ntawd. Es txawm peb yuav yuav tsis tau ib yam khoom noj li no los thaum ntawd ces yeej tsis muaj, muaj tej kev tshaib kev nqhis ntawd ces yeej tsis muaj dab tsi li lawm, tsuas yog muaj tshuav los tshuav tej nyuag mij, tej niag fawm uas lawv ua qhuav, tej niag poom pas uas lawv ua qhuav nyob tom tej taj laj lawm xwb. Ces muaj los lawv mus yuav, lawv yuav pob puav los noj xwb, hnub puav lawv yeej yuav tuag tshaib ib yam li peb thiab. Ho peb cov uas ntseeg Yexus lawm ces tsis txhob nias li, txawm yuav tsis tau noj los kav liam, nyob twj ywm li no rau Vajtswv hlub. Vajtswv cia yus tuag thaum twg los kom yus tshwm Vajtswv lub teb chaws xwb, tsis txhob mus nias tus lej ntawd li os. Ceev faj thiab npaj tos hnub tus Tswv Yexus los tiag tiag li na. Thov Vajtswv nruab hnub hmo ntuj, nyeem Vajtswv txoj lus, khaws Vajtswv tej lus no coj los cim rau peb lub siab. Yog nej muaj sij hawm mus nyeem Vajtswv txoj lus, nyeem ntawm Mathais tshooj 24 thiab tshooj 25 kom tas, ho nyeem phau ntawv Daniyees, mus nyeem phau ntawv Daniyees thiab nyeem phau ntawv Tshwm Sim, es kom nej thiaj paub hais tias yuav muaj yam twg los raug, thiab nej thiaj li yuav nyiaj tau. Muaj tej kev uas tshwm sim ntau yam ntau tsav tiam no peb nyob rau tiam kawg lawm tiag tiag, ze Tswv Yexus los lawm tiag tiag li. Ntawm phau ntawv Daniyees mas hais txog tus mlom na, tus mlom uas tus vaj ntxwv ua npau suav pom ib tug mlom loj loj sawv mus nto ntuj, ces tsis yog sawv mus nto ntuj, sawv siab siab no mas. Tus mlom ntawd mas nws ob tshab ko taw ntawd mas yog es hlau thiab av nplaum los sib lo ua ke no na. Mas lub taub hau mas yog tus vaj ntxwv uas ua npau suav ntawd, ho cov lub cev los mus rau tej tes taw mas yog cov vaj ntxwv uas ua tom qab no no. Ces thaum phau Daniyees no ces Daniyees Vajtswv yog tus txhais rau Daniyees ces tus mlom nws sab ko taw, sab ko taw uas yog av thiab av nplaum sib xyaw ntawd los sib koom ua ke ntawd mas nws hais txog tias tus ntau lub muaj qee lub teb chaws muaj zog, qee lub teb chaws tsis muaj zog los sib koom ua ke. Ces thaum lawv los sib koom ua ke ntawd ces txawm lawv sib koom los lawv yeej koom tsis tau ua ke, nyias yeej tseem nyob nyias. Ces tam sim no ces peb twb nkag ASEAN lawm, ces twb tej nom tej tswv twb los sib koom ua ke lawm tiag. Ces Vajtswv txoj lus hais tias thaum cov av ntawd los sib koom ua ke, cov teb chaws ntawd los sib koom ua ke ces txawm muaj ib lub pob zeb uas tsis yog neeg txhais tes ua, tsis yog neeg ua poob, tiam sis yog Vajtswv yog tus uas ua poob saum pob tsuas los ntaus ces tus mlom ntawd ces ntsoog tas. Ces thaum cov teb chaws ntawd ntsoog tas lawm ces lub pob zeb ntawd nws yuav loj hlob thiab yuav loj zuj zus thiab yuav kav mus ib txhis no ces tus mlom ntawd yog hais txog cov vaj ntxwv los sib koom ua ke. Ces zoo nkaus li peb muab saib ces ze ze hnub Tswv Yexus los lawm tiag no, ib sim neej mas nyias yeej kav nyias xwb, tiam sis mas no mas lawv los koom nkag ASEAN ua ke, los sib koom ua lag ua luam sib hlub sib pab lawm tiag tiag, tso tej tub tej ntxhais los sib yuav lawm tiag. Txawm yog Hmoob yuav Amelikas, Nplog yuav Hmoob, lossis yuav yam Hmoob twg los yog no lawm tso neeg los sib yuav lawm tiag tiag mas. Zoo nkaus li ze hnub Tswv Yexus los tias thaum cov teb chaws ntawd tseem los sib koom ua ke li ntawd ces lub pob zeb ntawd txawm los ntaus lawm ces tus mlom ntawd cia li puas tsuaj tag lawm no mas zoo nkaus li ze ze Tswv Yexus los lawm tiag mas. Yog hais tias leej twg ho nyob txog lub sij hawm ntawd lossis nyob txog ho tseem ua neej nyob no los kom tsis txhob nyiam tus lej ntawd thiab, kom rau siab ntseeg Tswv Yexus, kom peb thiaj li los mus sib ntsib ua ke saum Vajtswv lub teb chaws ne. Cov lus kuv hais no mas tsis yog hais rau ib lub teb chaws twg xwb, tiam sis hais rau txhua txhua lub teb chaws, cov uas yog cov Hmoob paub lus Hmoob na. Ces kom peb cia siab thiab ntseeg tus Tswv Yexus li no, es thaum yog tias tus Tswv los thaum twg los kom peb thiaj li muaj feem muaj tug mus nyob Vajtswv lub teb chaws, peb thiaj tsis poob nrog Ntxwg Nyoog mus nyob rau hauv qhov chaw txom nyem na. Es kuv hais li no rau peb cov ntseeg Yexus xwb. Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Tuav nej txoj kev ntseeg kho rau.